Devi Entertainment, the super voice. Ndima kunyadirani kwambiri makastoma nonse amene mandigula mafilimu. Tikatulusa filimu ndi 1000 yokha basi. Gwirisani ntchito WhatsApp number 082 162 5588. Mukatero mwandipezatu ine Devi kungondilipira nkwe mwalandira mafilimu. Zikomo kwambiri. Ine Devi Entertainment. Ndizona zotuma nikonda ineyo. Ndizonadi. Ndizakutama kuganizira kwambiri. Chimenechi ndi chifukwa chimene chinampangisa kubwera kunoko. Indedi mwini mwana usokonekera m'maganizo mwake akuyesera kunkopa Momesi kuti akhale mwamuna wake, koma ndizosatheka zimenezo. Olemekezeka anzanga, mwafotokozati chilungamo chimene chimafunika. Chete zimene mwafotokozazi ndizona, sindingakunamizeni. Ndakhala ndikumulangiza pa chimenechi wakhala akupemphera nthawi zonse kwa zaka zambirimbiri, komanso kusala kudya, koma ndakhala ndikumulangiza ndimapereka ulemu ku banja lino. Chikondi chimene Lada ali nacho ndikuzasiya Gita m'manja mwa Momesi, imene ndi khumbo lake. Ndidzakuti mayiwa angokhala aboza ni ankhwizi ndi mukutanthauza chani? Inu munamva mawu ochokera mkamwa mwake amati bwanji? Tanduzeni, anachilapo za Momesi kuti amankonda? Tayankhulani tu. Sana yankhule. Sizokhweka munthu kunamizira boza ndi mulandu waukulu. Chimasiyanisa bwanji mkaka ndi mazi? Pali njira zambiri zimene mungagwiritse ntchito chikondi. Lada, ndiuze chilungamo, umankonda Momesi? Aiso mwamumva zimene walankhula? Boza limene mwapekayo ingathe kuononga moyo wa mwana wanga. Takupitirani, takhala tikulandira zipongwe ife apa tikunena kumapitanso pano, ndipo ndikuntenga mwana wanga ndibwerere naye. Cheko Lada? Zosatheka. Ndilongosola mavuto amenewo. Anti apepeseni amenewo. Ndikuti mwapepese. Chabwino bambo, ndipanga zimenezo. Ndipepesa. Pepani kwambiri. Zikuonesa kuti sindinamvesese bwinobwino, koma pepani. Ndingopempha chikhululuko ine. Ndamaliza. Pepeseni amene mwamwimba mlanduyo. Lada mukuyenera kumpepesaso. Mwana wanga chonde, ndikhululukire pa chilichonse chimene ndakhala ndikuchita. Sindinamvesese bwinobwino ine, ndikupepesa kwambiri. Mwina ninyambita mapazi anu ine. Ayi, musapange choncho mayi. Simukuyenera kunyambita mapazi anga. Ndizazing'ono izi. Pakuti ife tili nyumba muno, sikuti tachokayi. Ndizazing'ono zimenezi. Era agogo mwakwiya ngati? Agogo ndizakutabwera ku ukwati wa Momesi. Ukwati umene ukachitika tizipita ku nyumba.
Lada, ajamwalanga. Ndikupempha chikhululuko kwa inu. Zinthu zachitika zisiza bwino ayi. Lada sakwenera kubwerera. Ukwati uchitike kaye, kenako muzibwerera nonsenu. Mukanyamuka pano pa ife tikhala ndi nkhawa. Pira uwatira mapenati. Bwalo la zamasewero palibe munthu amene wapambana. Apa tingozisiya m'manja mwa Mulungu basi. Mwana wanga, ndikuti sikukhala nazo ntchito, anthu aja atikuluwika kaya. Anthu aja kuzoa chimwe akuchita onse aja achita kugwirizana zimenezi. Munisekere pakamwapo. Zimene mwapangazi nzochititsa manyazi kwambiri. Ndipo inenso ndikulingalira kuti ineyo mungakhalenso mayi angayi. Mwanichititsa manyazi pa gulu la anthu lonse lija. Takhala basi, sungathe kuona. Momwe simene amamuyang'anira mkazi uja. Iwe ndi wangokula chimutu basi. Zosatheka. Ndinakuwuzani kale kuti muchose maganizo anu oyipawo. Momwe ni munthu olemera komanso ophunzira bwino. Sangakwatirani ndi amenoja. Lada sangakwatirani ndi Momesi. Zosatheka zimenezo ndi wachimiza amenoja. Ndiyeno musanisokose. Chinthu chimodzi. Momesi wa ino osamamuyang'ana. Ndipo osamamulondalonda. Tamvana? Mulungu wanga. Koma izi sukutha kuona m'maso mwa anthu amene aja kamayang'anizana kuti mukuoneka chikondi yayi. Iwe ndokupepera basi. Lada wapusitsa wina aliyense pamodzi ndi agogo wake. Ndiye anabwera kuno kuzonendera ukwati. Chimwana changa chinandisa mamuna ichi. Kubwera kuno kuzonendera ukwati kuzapereka gita. Agogo tadikirani kaye ndikumva kupweteka. Musanendese mwacha yangu chonde. Tamangobwera iwe. Agogo, munayipinda bwanji nkhanicha? Ndinadabwa nanu bwanji? Ndikuzowa chimene mwaziratu asisi. Zimene zili mu mtima mwanu ndikuziziwa. Muzipemphera kaya agogo. Ndimapemphera. Kapena ufuna kutanthauza kuti siwe mwana wanga? Ndikana masula chilungamo chenicheni pamene pacha. Zinthu zikanakuvuta pa nthawi imeneja. Ukulingalira bwanji? Ndi nkhani yachikondi imeneyi. Chimene mukwenera kuzowa nchakuti Momesi pakali pano alibe ubwenzi uliwonse. Mkazi wake anamwalira kalekale. Ndipo pakali pano sanapeze mkazi. Ndipo ine agogo cholinga changa mmachiziwa. Ndikumpangisa Momesi azikhala osangalala. Makamakaso akhale ndi chikondi chenicheni. Ndipo ndidzakuti Momesi samakhulupirira Mulungu. Ndi mukufotokoza za chikondi ndipereka kuposera pamenepo. Yesu Mkhristu anabwera kuzatifera. Inenso ndapanga chimozimozi. Kuzasakasaka chotayikacho ndikuchibwezeresa m'malo mwake. Mwana wa Mulungu anazipereka nsembe ndi magazi ake. Ine sizolakwika kutero ayi. Ndikwenera kusakasaka njira imene ingampangise Momesi kusangalala, komanso mwana wake akhale pa mtendere. Ndi chinthu chokhacho chimene ndingachipange eneyo. Sizokhwekatu zimenezi agogo. Ndidzakuti Momesi akudusa muululu umene uli wa misonzi pa nkhope yake. Ndikuzowa kuti makolo athu ino mumatiphunzitsa ndi kutilemekeza. Pa chimenechonso tikwenera kuzakhala ndi kuthekera kuwaphunzitsa anzathu. Chinthu chimodzi chimene mmachipereka kwa ife ana anu. Tikwenera kuzabweza ngongole imene tinapalamula kwa anthu amene akukumana ndi zokhoma. Ndipo malo ano ndabwera kuzabweza ngongole. Ndili pano mwangondithandiza kuoloka na ganga yekha basi. Koma mtima wanga sunakhutire ndipo mundithandize pa chimene cha agogo. Agogo, ngati niwe mmakhulupirira Mulungu mungathe kuchita zimenezi. Anthu amene akwenera kusintha. Palibe chimwe ndikumvesesa pa zimene wafotokozazi. Ngakhale Momesi sangamvesese. Ndiyeno ngati musakumvesesa ndi mutani. Ndichitapo kanthu. Tikwenera kumapita kaya. Undilonjezerada.
kuti suzamuuza wina aliyese zoti umankonda Momesi. Ndikulonjeza, ndikudziwa ndithu chimene chili m'maganizo mwa iweyo. Ukazangozionesera ine nzazimangirira ndithu. Ayi agogo, ndipanga zimenezo sindizauza wina aliyese. Chonde mbuye wanga, mukudziwa nokha amene moyo wa mwana wangayi ndi moyo wovuta kwambiri umene wakhala kudusamo. Ndikumusiya kuno, chonde musogolereni kuti athe kukhala mwamtendere. Koma chonde mutetezeni, sakuyenera kukhala kuchoyipa chilichonse. Ife makolo, chiyembekezo chomwe tili nacho ni mwana yekhayi, Lada amene ali mwana wokondedwa kwa ifeyo. Chonde ambuye. Agogo anga, simukuyenera kudandaulayi. Mwandipasa mtendere ndikudziwa. Ndipanga zimene mwanenazo monga mwalonjezo. Koma sikuti mtendere wanga wokha, komanso wa banja lathu. Mwana wanga, ndikusiyani mtendere ukhala osamala kwambiri. Akani kuyamba kuchitika zimenezi, Lada sanakhalepo kutali ndife olokwa tsiku limodzi. Ndi mwana amene amapereka mtendere kwambiri pa banja lathu, ndipo ndilodandaula kwambiri. Tikhale kumusowa kwa masiku amenewa. Ndipo ndimakukonda kwambiri mwana wanga. Ndikusiyadi zona, koma nokhala osamala kwambiri. Tiyeni basi akazanga. Chilichonse chasokonekera ku ofesi kwanga. Panopa sindikugwiranso ntchito. Momesi, mapepala amene abwerera musavuta. Iweyo kayikirapo mtima. Sikuti udandaule ayi. Ndizakuti kuperekedwa kwa mapepala amene aja zachitira ubwino banja lino kuti tonse amene tikhale pamodzi. Inuyo mukanasangalasidwa mukanakhala ndi mbiri yoyipa. Chimenechi ndi chiyambi chatsopano ku kampani yanunso yatsopano. Mukuyenera kupanga zimenezo. Apopo ndizakuti zinthu zambiri zasokonekera. Usamadandaule za ntchito. Ine ndimasangalala ndiwe mwana wanga. Bola uli pano basi. Koma amayi, Usatero koma. ndakumvani. Ndizakhala nthawi yanji? Zofunikira ukatenge. Apo ndine nasangalala. Inenso chimozimozi. Mwakonzeka kodi? Nanenso ndikuyenera kukakonzeka. Good morning, Bhaiya. Good morning. Oh, amayi. Inenso ndimafuna kuti mundipase gawo langa. Business yonso ndiyo kupindulira iweyo. Komano chofunikira, uzambe kugwira ntchito mozilimbikira pawekha, ndi uzapeza phindu lochuluka. Ndikubwera kaya. Kodi mungasiyanise bwanji pakati pa ino ndi Momesi? Momesi amachita ma business ake ndipo amapindula. Inu muli pano kumayang'ana za makolo anu. Sindimakhulupirira zokhuza zimenezo. Ndichopangidwa pa dziko lapansi pano. Ambuye Shiva, ndizakuti Momesi wachotsa malingaliro ake onse okhuzana ndi chikhulupiriro chake. Anatayika amenocha. Ndakhala ndikuyesera njira zosiyanasiyana kuti ndibwezeretse malingaliro ake. Makamaka komanso kuti ndimpase buku limeneli lotchedwa Gita. Komano wakhala kundikana kuti samakhulupirira zinthu zopangidwa pa dziko lapansi. Komano muli mawu anu akanenera kulandira zimenezi. Anabalalika moyo mwake. Mwana wachenso nza kuti anabalalika. Komabe ndikuyenera kuchikokera chimwemwe chimenechi. Koma onithandizira ndi inuyo. Koma mavuto ake sakudziwa mawu a Mulungu. Sakutha kuwasata mawu anu Ambuye. Ambuye Shiva, cholinga changa nabwera kuzazipereka nsembe ku nyumba ino.
wina wake angathe kusinthika kuti abwererenso chikale chimaongoza khala osangalala kwambiri. Chilichonse chikalongosoka munthu ndi mwana wake azayendera limodzi kuchitira chilichonse limodzi. Palibetu munthu wina aliyense amene akusamala za anthu amenewa. Ndikupanga lonjezo imeneyo kwa inu, ndikwanisa chilichonse, ndibwezeresa chimwemwe chake, ndiyesera kutero. Ndikulephera kugona chifukwa cha nsikana opusa ameneyi. Anthu awiri ndikapepeseni mu nyumba ino, anthu awiri mukunena zona, ine kuwapepesa ngati no misala. Ndikwenera kupanga chinthu china chake. Ndipanga zoti andipepesa agalu amenewa, sanga ndipangene chipango choterechi aziwaso. Nachiphaza amene akupita kuti. Chinthu chimene kuchidalira nchimenechi, apa ndeni kuyenera kubera basi. Suzachipeza sa chimenechi. Ndikupepesa kwambiri, ndalakwisa chonde ndikhululukireni. Ndine munthu wamisala chonde ambuye chonde. Sicholinga changa kuti ndipange zimenezi koma sikana akundisokoneza kwambiri, angondilonda mapazi kulikonse ine. Akufuna zindipusisa kumandipengesa nyumba yonse ino. Ine ndikwenera kumpanga china chake aziwaso amene. Chinthu chofunikira kwambiri cha pamoyo waje wonse chimene amafuna kuzampasa momesi ndi chimenechi, ndikwenera kuchitenga basi aso antendere mu mtima mwake. Ichi ndi chopweteka chomwe ndingampase pa nthawi imeneyi. Ndi munthu oyipa kwambiri Rada, ndikwenera kumuonesa apa ndeni kuononga malingaliro ako onse Rada. Mukuzapanga chani kuno? Mukubwera bwanji kuchipinda kwa anzanu? Ndiza kuti ndinabwera kuzamuza Dulai akuyenera kuphika chakudya cha madzulo nthawi yabwino kaya. Ndiye nampeza kulibeko, ndeni kumfunafuna apapo. Dulari! Oh Dulari! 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 Ijani mwachangu sopano. Ndikanakondatu agogo akanakhala pano, akanandikalipira kwambiri kuti ndachidwesa chakudya. Komano sali ndife padakali panopa. Komano pali chinthu chimodzi, chindi gita yofunikira kwambiri imene ingachotse mavuto athu. Inali pomwepo atu koma. Ndikutani? Uzivula zatu koma kuthamangira kuti? Abale, gita yanga yatayika, sindikudziwa kuti ili kutiko. Ndikubwera kuzandiuza ine cholinga chako ndi chani? Ukufuna ine nzikusakira gita yakoyo ndiza ntchito chani kwa ine? Nanga nikapanda kutero ndi utani? Ukupanga chani? Kuzasaka chani kuno? Taulai, gita yanga sindikuyipeza. Kaya pita kuti kaya? Zitheka bwanji gita yako kusowa? Iwetu koma sunanduzepo zokhuza gita. Imene ndi gita yapadera-dera, inali mchipinda momuja. Munali gita?
Ndanguchapa kumene zovalazo kaya. Kungozipondaponda basi. Abale gita yanga waitenga ndani. Chonde amene waitenga ndani gita yanga. Hey, madam. Mukuyenda. Alipo amene akubera ni china chake. Chonde ngatuli iweyo. Ndipase gita yanga ndiyofunikira kwambiri kwa ine. Koma inesi ningapange zimenezo. Komano ayi. Ngati sipezeka gita imeneyo. Mtima wanga sukhazikika bwinobwino. Siziniyendera zinthu ine. Ndingathe kuthandiza kupeza gita. Ndinayika GPS mkati mwa gita yako. Tigwirisa ntchito phone. Gunguni. Chonde nthandize. Ngati ndikuthekera kupeza gita yanga, chonde nthandize. Chilichonse chimene ungakambe ndizavomereza. Ndipo ndichita chilichonse chimene ungandiuze kuti ndichite. Kaundiuza kuti ndidule sisi langali. Ndidula panopa mopanda chovuta. Ine sindimapanga nawo masewera, ndilibenso nthawi yako. Ineyo umafuna kuti nzikugwadira iweyo. Akangoziwa kuti Lada nantengera gita yake, anthu amene andithamangisa nyumba muno, ndikuyenera kuibisa malo abwino kwambiri. Ndizakuti kuchokera pajambi. Ndatani ine, ndilosangalala kwambiri chifukwa cha iweyo. Ndipo ndikufuna kuothera kazuwa panja pano. Komano ndikhulupirira bwanji zimenezo. Kunjaku kwaja kwa mitambo. Kulibe zuwa ngakhale pang'ono. Mwana wanga, ndakula ine, sindimaziwa kena kalikonse. Ungonitenga dawani, sindidikiranso galimoto yanga. Ndilokonzeka. Chabwino. Wawa? Gita koma naisi apapo. Ndabwera kuzasangalala. Ndikamphepo, kayaziyazi panja pano. Ndikutanthauza kuti ndabwera kuzaona nyengo mene kuyendera. Komanso ni mpongozi wanga, ndikumacheza naye bwino panja pano. Zingonisangalasa zimenezi. Ndikamaona nyengo chonchi, zimanisangalasa. Akatu ndikamphepo kusangalasa kwambiri saname. Ndimafunanso kupeza kuwala kwa zuwa. Koma mukutuluka tuthukuta. Ndipo mufunafuna bwanji zuwa. Ndipo simukuyenera kukhala panja pano. Mukumva kutentha kwambiri. Simukuyenera kusakasaka zuwa. Ayi basi tiyeni nyumba. Anti ayi ndikupezani. Tatiyeni. Momesi. Ndikusakasaka gita. Mwayambiraso zanu zija zoti muzindipasa gita ineyo. Sukuyenera kundilankhulaso zimenezo. Tinyamuke. Tiyeni. Tikuyenera kutumiza mapepala amene ku ofesi mwa yangu. Amene onitengera gita imeneyi azalandira chilango kuchokera kwa Ambuye Shiva. Ndipo sazakhululuka pa chimene chingakhale pang'ono. Apa ndezili ngati nsomba kuzichosa m'madzi popanda gita ndekuti sungakhale kuno. Munandiuza kuti ndikupepeseni. Taona nizachitikazi. Lero gita ijapita basi. Tenazoni. Lipirani 1000 mpeze mapato osatirawo pa 0 awiri 162 5588. Dr. Sachepa. Ineyo Devi nkhani yomwe ndaza nayo pano ndi nkhani ya Dr. Sachepa.
Dr. Sajepa akudziwitsa wina aliyense kuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana kungotchulapo ochepa chabe, kuchosa ufiti, mwitano pa banja, amathana ndi matenda osiyanasiyana, kusowa ntchito, kusachita bwino pa ntchito, kubwezeretsa chikondi, komanso kupangitsa akazi anu kapena amuna anu kuti azikukondani kwambiri. Komanso Dr. Sajepa akupezeka ndi mankhwala monga awa okhuza ana a skulu ngati zikukanika mkalasi kuti mukhonze bwino. Iwo akupezeka ndi mankhwala oti muzikhonza bwino mayeso anu, kumaziwa kuwerenga, komanso kulankhula English popanda chovuta chilichonse. Mankhwala awa ndi abwino kwambiri, ayeseni lero simuzalephera mayeso anu kapena ma interview. Dr. Sajepa amathana ndi mavuto osiyanasiyana kungotchulapo ochepa chabe. Nkhani zokhuza chuma, iwo atu mwayike pa namba 1 amathana ndi mavuto onsewo. Kodi inu mukuchedwa pati? Anzanu akulemera, anzanu akuchita bwino, ayimbireni foni manambala amene mungapasidwewo. Muthana ndi mavuto anu mosavuta kuchokera kwa Dr. Sajepa. Akupezeka maderawa kucholo, kulilongwe, kunzuzu. Ayimbireni foni kapena kugwiritsa ntchito WhatsApp. Nambala yake nayi 08244122626. Amene muli mayiko akunja musakhumudwe, Dr. Sajepa amathandiza ngakhale munthu uli kutali bwanji. Ambiri mwachitidwa chipongwe ndi asing'anga ena angoti fwakalala mtaunimu. Ineyo Devi ndinakubweretserani poyera Dr. Sajepa ndi chifukwa choti iwowa ndimakhulupirira zintchito zawo, komanso madetails ambiri amagwiritsa ntchito aine Devi. Ngati mungaone vuto kwa Dr. Sajepa ndiyimbireni foni pa nambala iyi 081625588. Dr. Sajepa ndimakhulupirira ndipo ni mpambande.